ngo numva ko bamwita umugore Ivete n'umugore wa Rusuti ubona Rusuti mukora mwaka niyo mpamvu nciye ndabitahura umukino ncenda utahura bariko barankina ko nje umunyarugombo yasuhaye aho rero bamfashe nje rununkuze n'ubwanwa nk'agasuguru bakankorera mu mutwe je aha rero Rusutima kunana Ivete niyo mpamvu Rusutima ndashaka kumutanga Ivete mpasiga yamurya ubu ni wamurya ni wamufungura ni wamumanja uzi byo kujya gusibiri navyuzi yego shodan higadani ujya dani namurenganyije mama yangu we sha urazi kiringa wamubone Rusutima none impamvu rero Rusutima tamufashe akanya ko tumufata ico nico kivuga ico kintu rero yakoresheje ubwenge kugira buke bushikara umusiba kumugezi kugira tukurikirane hama tubone ukuntu tworonka Ivete none ko ntimara maje nza mvuga ati abanyarugombo dufise ubwenge ko bwace bwari bwatarutse abanyarugombo kubera mwarimye cyane imyumbati ubwenge buca buryaye mu murima ni tomate murima cyane hari ubwenge bwanyu bungana nk'umurima w'imyumbati nunzi ko ikirobe cye kipari mufise ubwenge n'ikirobe ki kwaje none nundabe nabi ndagusekeza umutwe none abanyarugombo ubwenge buri mu myumbati none diplome si mu myumbati hari niyo nibarimo imyumbati ako ndagukanze gusura tarutse nagukubitaho ni wari kuri ukazosubira kunuga kubwenge bwanje uri mu mumbati mama yangu je na yose nakusinda gukubita ingo tugende tuje kukazisha nimbwa yiyi byobwenge baje uri mu mumbati none nukuri basha turabasavye mudufashe hari umufana duhaye desase nkani umuntu tubuze 3 million nukuri turabasavye mudufashe tugura ivyuma muzo wa mukozi mudufashe basha ni mudufashe tugura ivyuma nukuri kw'Imana mudufashe tugura ivyuma nukuri ni mudufashe basha muzo wa mukozi Famba sindakubesha ujya musi natashe nashavuye ndi nk'intare shika ndamufata mu izosi ngira ndamunige Dani ngira ndamunige ewa numva nashavuye numva nyene mezo numva umenga ndigisizimu canke nakubwira bya Dani ujya musi nyene bya twavanye hajya nake nashushe nshika sangano yari yicaye ameze ucashika ndacakira ngoma ngogore ishenze interere hari bwapye nyene buragaruka reka canke nabikubwiye njewe ubwenge ntibwari bwicaye hamwe ubu naratuje ibintu byose ndafise ukuri agizikaze ndabimvise ukuri bwa Gwadani hajya Dani nangora nafise hajya habuze gatumye umwana w'abana nagira ndamusha iyi nkiyo mbambona umupanga hafi kuri mushikanje menye numvise ubwenge nk'ubw'inkoko ari kumwica umva nakubwira rero wewe Rusheval hajya Dani nukuri kw'Imana ndakurahiye nakosa yifitiye ahubwo uyu nakosa afise gutego ari we yatanze ndiri kugira sivyo we bizuru sivyo umva uyu mukino reka je namugiriye jewe Dani mwenyewe twarahuye ya biti icuye yasho yapfa ariko ararondera Ivete ndabona kweri aramamagara arambaye ati nukuri uyu mukobwa nawe uramubona ndakanguka ndavuga mama we acarama ifoto arambwira ati nukuri arambwira byose nibyo ni ido nido nukuri kw'Imana nta Dani ariko arashaka kwica Ivete umva rero marire yo sinema ndayimarire wewe ibyo uri kuravuga aha rero Dani umva nakubwiza ukuri ibintu byose uko ni njewe ndongoye umukino muko murakina abantu nkanje nyine umugabo w'agasuguru muza ku buryo umbwira ko Dani atari gushaka kumwica siwe hajya rero urazi ikiri ngaha umuntu wese atwara iyi game turimwo nujya Rusutime niwe rwari rucanganya umutwe hajya Rusutime atwaye Ivete ubu n'umugore n'umugabo Rusutime na Ivete wari ubizi Rusutime akundana na Ivete hajya Dani reka uburafa ahubwo wose nagutabira n'umuntu ifoto twarayibwo ifoto si wayinyeretse nasije nari kutana aho rero ikintu bava kutavyemera hajya Dani nangora niyifitiye nimwe nagira ndamwicira ubusa apana ubusa wagira umwicire kabiri kandi
nta n'ubwenge ahubwo ufise umva vyoba navyo Dani nta kimwe nta n'ingorane yifitiye mwana wa mama Rusutima ni warya mushika Rusutima niwe mufyata ngo mufyonda vyondi bihere haje Rusutima yaratomboye kabisa yego ninge mushika nyene mushika nyene haja Rusutima niwe nabihombeyemo sha we muguma muduga mumanuka Rusutima imizigo muduga mumanuka Rusutima vyondi bihere muduga mumanuka sha ibintu ahubwo byari bigeze kuri nakeho yo baba wabona ko umuntu apazira ubusa urazikira ngaho rero kakuzira ubusa umwice ntabari kukwica ingene ubumariyo bwakukondesheje heno guma hamwe ikiri ngaho rero aha ni kurondera Rusutime na Yvette na indi solution deja temi asha ataruko kuko hata kurondera Rusutime na Yvette ashaka umwana wiwe ashaka Yvette wiwe hata dana umutwe warashushe kiguma kiduga nibijya bintu kiguma kigenda kiceretse wabona ko amata masigate ari giye duhura dani nkabona nyene nkumumvura n'ikigongwe yararushe nkato turuga turondera akagabo kureka guma kagoba kagufi kubera kabamwe nduga manuka n'izuru ryavye gasigaga tumurondere gute ikingari nga twebwe twirirwa mwibarabara ndiko hatiki wacu turumurondera tur Jari narigeze kugafata ndagacakira nyene ndagashira kuri mutate bosi nyene tarakavugira nyene ndavuga ta akiri ngano kumurondera na Rusutime na Yvette gusa wafata ingingo ukora akazi nkako dufise tumurondera duge tumanuka yani mara yaracapasa irapasa nyene sawa nza gutelefone ejo tuduge tumanuka kandi kazi tuzokora tumurondere apana kumurya tuguma reka niko kazi turimwo era jansi nahora nambara neza sawa ndabasigira akantu muca muraba nyene ariko rindira none si jewe ahaye rindira naguha sha turavugana ndaguha ndaguha reka rero tugende we ndakuzi wewe rero amajana atatu ampaye niyo tugira dupfe amajana atatu ampaye amajana atatu ba amahera naguha baduha akira aha rero zana amahera none zana amajana atatu none imadesa usigara n'ijana none nevyumvikana reka basi utori ifaranga rimwe dutori igipande umva peti zana toka sawa sha fata njenda gihurima ndahunye manuka nga akagabo karimwo usa kuvyuma amafaranga je ukuru wangu amahera shawa na Dani kujya imbere ya byose nabusaba imbabazi kuri bijya nagukoreye si bijya gusa kandi hari na byinshi cyane maze gukorera bikakubabaza cyane ariko fema ndagusabye imbabarire naricaye hasi ndiyumvira ndabona ko atampamvu n'imwe ihari yotuma wica Yvette subije ubwenge inyuma haraba impanuro wakunda kuwumpa burya nasanze uri umuntu w'umugabo je vraiment ndigaya cyane ko narakubabaje kenshi ndashobora no kwibuka ariko ico mbona uko twafashanya kurondera Yvette kuko ubundi bwo amakosa nakore ni menshi cyane nta nayo no dondagura ngo ndayaheze ariko gusa nasanze umuntu w'umugabo Sheva wavuze ibintu byinshi bimwe bidafise akamaro ikintu wavuzemo cy'akamaro ni kimwe kuba tworondera mushika wa Yvette nicyo cy'akamaro cyonyine gusa ikintu gihari ibyo wowe wakoze byose ntubibaze ko bitazobwira indishi yavyo ntubibaze ko bizogenda nk'umuyaga kuko ibyo maze gukora ni byinshi mama wawe kuri uno mwanya nta numwe azahari mushikawe nguyu kuri uno mwanya ntituziyari turetse ko tuzi uwo mufise gusa ico no kubwira reka dufashanye tumurondere Yvette amaze kuboneka wewe
mama Daniela umwe wese azokwishura ibingana n'ivyo yakoze gusa reka turondere mushikaho Dani jewe itayari kunkorera ikintu cyose ushaka nimba uzonyica nimba uzomfungisha nimba uzukora icyo ushaka cyose uko ndagahitse imbere yawe kandi birakwiye nukuri baje turabasabye mudufashe hari umufana duhaye desase nkani ubu nawe tubuze 3 million nukuri turabasabye mudufashe tugura ivyuma muzi wa mukotsi mudufashe baje ni mudufashe tugura ivyuma nukuri kw'Imana mudufashe tugura ivyuma nukuri ni mudufashe baje muzi wa mukotsi Yvette. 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 Chérie. Chouchou. Chérie. Yes, babe. Ngo kwanza. Chouchou. Genda biri ajya kuntu nzenye kugatiwa kiyitanga. Gatonya kari kwinemeye. Cyo nikorera. Agapapuro. Nakanyene. Nanizo nimero nizane. Ndazi ko akanguze ndakubwiye ati ndanira agapapuro kakwinimeye. Niko nzi ufite telefone ushira nimero ku gapapuro bigenze gute? Uribuka umunsi nagusanga uryamye hagiye bakunitse. Agapapuro ndiko ndakuvyura ndiko kwanda gutware kwa muganga. Aci ndagatura hasi. Ndagatuye hasi sanga kwa izi nimero. None. Bisigura ko izi nimero nizo umuntu ashatse kukugirira nabi. Swati umuntu yakunize cyangwa umuntu yoba azi ivyo wanyu muko murakora. Rero mpamvu rero nshaka ko telefona mwumvirize uyu muntu wari. Ega ko bakora enquête. Byo bavyiza ahubwo nyene n'uyi telefone ko wumvirize. Yash. Azo bafashwe. Kandi shiraho pareto yumve twese. Sawa. Ibi numvise nivyo. Aho ntiwihenze canke n'umuntu mwaho yaraguha izo nimero. Je ko numvise kijwa yiryadani. Ugira ahubwo rero ivyo wambwira byose unzana mye ko ari byo. Kuko izi nimero je nazitoye wowe uryamye ndiko ndaguterura ngenda gutware kwa muganga. Cyandazibona cyandazibika mu mufuko. Haje nazibisanwa adata mu kabati. Ko umunsi umwe nje nzogire enquête menye wakunitse. None umviriza niyijwe ni Dani. Mama we wa muhungu nakubwiye wa mukobwa ndagusabye uzokwigenzura uruntu kuko Dani je sinzi ko umuntu nkugisha kuri ubwicanyi nk'ubu
aha byerekana rero Dani swati ni watumye abantu baza kukwica cyangwa niwe nyine aje kukwitira wenyine aho niwe ntabyo kuvuga ngo yatumye abantu niwe yaje kunyicira mbere ndakubwire rero ubugena Dani tujya duhigure abika imbuto nanjye mbika imbere aje hejuru zo mutuma inkuba aje kuyisi nge tuzurwana ndiye sha urambabira sha Daniel nari narakurenganije sha gusa nawe nakurenganije ntikibuza yuko uzokwa muri rofa uri kijuju uri imbwa kuko nta kuntu nyoko bamujya ubona mushika bakamujya ubona nawe bagakurira umugore ubona uzokwa murimo kuko imbwa yamariye imbwa nakaroko byarabaye nje nari kuba ndi so wawe kuko nyoko habuze gato nanamuje kuko yarafite n'ubususu ijya nzobe nararaba nge bahora bamujya ko akiri gasuguru wewe akiri sinari nk'ikiri gasuguru ico gihe nari nk'ikiju mu bibazo ubwo umuzana ibintu by'ibiyempuri ngaha arakabazwa apfuye niba muri uyu mugore rusutime namutwaye umugore umviritse no bavuga amenyera gutwe ngarayo arayawe kwe akumufasha ibibazo harimo ukaza ngaho wasama ukamengura umwungere wawe tuduga tumanuka turondera umugore wiwe njese ndaramufasha ibibazo ahubwo ni kicu nge ufite nyonyonyonyo n'ubwo rutyo ucumenga n'imbata ariko ibo mu matope famba nibiki urabona muri iki urafise rezo yo kumbwira ibintu byose wiyumvamo urafise na rezo yo kuntuka bitutsi byose wiyumvira urimbwa nta ngorane gusa ikintu gihari kuno mwanya ndiko ndiyumvira amajambo estime yambwiye kuri telefone yuko Ivete atakinkeneye Ivete atakinyumvira ndiko ndiyumvira n'amajambo yavuye mu kanwa ka Ivete cyangwa n'amajambo estime yivugira wenyine anzi ko biva mu nda biva mu kanwa nyine okay ikintu gihari kuno mwanya ndifuza kubonana na Ivete amaso mu yandi kugira numve ko bijya bintu estime yambwiye koko ari byo nyakuri kuko siniyumvamo ko vyoshika Ivete akampema ko vyoshika Ivete akampema oro umunyarugombo utoye abanyarugombo nibo batanze rimwe aho byogenda nacombwira ico no kubwira icavutse nico kuko yabibwiwe na estime ntabwo yabibwiwe na Ivete nyene wo bakunda yo bakara rusutime umva kwanza rusutime umenye ko kubera yamutwaye umugore araca mu nzira zose kugira iyi mbwa nimurondere uyu rero boss rero tumufashe kugira ko musa Ivete wenyene amwihakanira ko bidashoboka carabaye nimba yarabonye rusutime afise 1m80 wo karekeza ingonda ngaho ngo mfise umugore mfise umunyokura kagorora uhenye wambugawe ibyo bintu byametereka televuko ari mu bibazo abanyarugombo nibahebwa ashani bahebwa osanga rusutime ari umunyarugombo ajya sha Ivete kuba yankanganye kukajya gahungu gafisike ko ari karakabwa kajya nakazi kifitiye nimbwa kaguma kaduga kamanuka byari nyina wuyo nimba ari ryari hazi nk'imyaka nyina yasize no kumujya nakamara nakabwa nanamahera gafise ariko ko Ivete arico azigamye kujya muhungu nakimwe yabonye ibyo abonye nimba rugoruwe metre nyene katreve aravuga ati narose umugabo hari amatakwaje uyu arekeza inkonda n'urutwe sivoka famba akibazo sivyo nta kibazo reka tubaranga dukora akazi ko kumurondera Ivete nta kibazo gushika igihe tuzohura nawe ndi tayari jewe ni numva Ivete amakanye wenyene ubwiwe zoheba n'ukuri ni numva Ivete mu mukanwa kiwe wenyene ambwiye ko atakinkeneye nukuri nzokwemera mpebe ariko je ndizeye Ivete ntashobora kumpemuka aza bavuga ati akasuragumako wewe wabirengeje rekana na Ivete bamutwaye bose je vuba nzomumwesha ubwanwa wakamwesha uhenye wambuga wewe kuko umwesha ubwanwa butuma uvuga amajambo ataruranye tuje mu kazi gusa peti apana peti yari umukinyo wo muri mute grafre tugende shanya kwigendera tujye kumurondera nakara umugore bamuriye kabaruri urugore iyo mbwa rukumarura n'ikitinyo gusa umviriza sha Francine burya sinakubwiye ko Chevalier yateye inda umukobwa wanje kandi urazi ko yamuteye inda bisigura ko ntuzi ingwara nsanzwe mfise
umva nabuze icyo mfata nicyo ndeka isi yose yanguyeko kubona nsanzwe nigwariye umugera hama nkawanduza Chevale nawe akaba yatenda umukobwa wanjye umva atarakamaramanza ndihekuye umva nabuze icyo mfata icyo ndeka urupango ndarubona ko rwambereye nk'itere ya basiketi kwanza umengo nikijya kibuga shacha indege niko mbona urugo rwanje umva nindara mukabwiye kayikuremo kanzanira amanyama sinzi n'ukuri aho nzobika amaso yanje umusi reka je niko namanimereye nutsi ko je nawe nizanye utungu nzana utundi nimwe ntaco nari nkicera urumva uko nyene cumbwira rero umwana wanje ntiyabimenye ko abaye victime y'ivyi wanje fara birateye ikintu nyene Ibiki Daniel mama wereke mama ibiki wereke je mama wereke byambaye ko mama none ukurizwa niki gatani ukurizwa niki mama ndaje kubwira amakuru ko byabaye kuri je mama wereke jewe mama ibiki none byabaye kudashaka kutomora mvuga nibiki byabaye Reka none kuguma wiritsurira ngaho umbwira mama ndashaka kumbwira kubereke jewe byabaye kuri je mama banzumbwire neza nibiki cyo katana kimwe nawe uritse mbarira none kumyurira ugira niyo solution bibazo fisi mbwira nibiki uri kubiko birakuritso kubona nsanzwe nigwariye umugera hama nkawanduza Chevale nawe akaba yatenda umukobwa wawe Sheri nebi urabona ndaje kwereka kubereke jewe usanga ari bibazo byigenda wamutera ndiko ndamubaza naze kubereke jewe mama kubereke jewe mama ndabaruku uko twimbaye ko Chevale none kubereke mama why mama why ibiki none biko birakuye none ibintu mutambira none usanga byatewe n'iganda wamutera byo mwase kumbwira reka usanga ari bya birofa byanyira birofa bya muri bipfu si wajya kumutera wenda ngira sha Jendati umviriza Dani Jendati ko ari igande gumifuragiza narakubwira uko wita mu bibazo nani ko wanyumvise umviriza ivyo udashaka kumbarira bigumane sinakubwira kiri kare yuko twobikura mu nzira ukaguma uburi kurizwa n'ibiki udashaka no kuvuga Mviriza ikintu kimwe ikintu mbona nuko twopanga umugambi w'ukuntu tworondera estime kubera urazi ko estime ni wafise Yvette kandi barabana bisigura ko dukeneye kubona Yvette vyoroshe turondera ukuntu twofata estime akadushikana kwa Yvette ikintu rero gihari estime je arakunda ku telefone kuri telefone yiwanje akambwira duhurira ahantu kanaka muramuvugana arantelefona kenshi akambwira duhurira ahantu kanaka nkagenda nkamubura hamwe nkamubura turamaze no guhura inshuro zitari zike ikintu cyo ndiko ndiyumvira numva two telefona estime sivyo twumva ngo twobona ndamutelefoni ndamubwira ati nahinga niko tubonana yemeye akatubwira ati tuze duhurira ahantu kanaka je nzoce ngenda kubera kenshi ngiye ari nyegeza nakwiyereka kumubona muravugana gusa turavugana gusa hama ambwiye aho hantu nkashikayo jenze ndaburindirira aho hantu nawo gumuraba impande zaho hantu urabe ko hari ahantu yoba ari karandunguruka canke yinge ukimubona cyo tumufata cyo ahubwo reka ndakorera ntitwiwe turaja kure mu telefone ubonyene cyo tugenda tumuvuye ko ahazoba ari hose ndatugenda mu telefone
Allô? Ivete. Ni Dani. Ivete kubera iki wahindutse? Kubera iki nakugiriye iki Ivete? Umvira ivyo byose bakubwira n'ububeshi, bariko barakubesha. Turiko turakurondera na Chevali twahangayitse. Nangire turi kumwe na Chevali. Turi kumwe. Umviriza Ivete kutavuga. Umve nukuri kw'Imana. Najya kwa muganga naraje. Sanga wamaze kugenda. Turiko turakurondera twahangayitse. Ivete my wife.